Знакомство с приемными семьями села Сыдыбыл совпало с началом пандемии коронавируса, и поэтому встреча прошла в клубе. В Сыдыбыле проживает пять замещающих семей. Герои нашей сегодняшней передачи – приемная семья Риты Семеновны и Владимира Александровича Трофимовых. Икки тыһыынча Лаха мин бастакы оҕобун Андрейы ылбытым. Шестаков Андрей диэн. Оҕом улахан убийг уоллааҕым уолум доҕорго наадыйбыта, ол иһин кинини ылбытым. Онтон буоллана ол кэнниттэн патронат буол диэбиттэрэ. Патронатная семья буол диэннэр өссө икки бииргэ төрөөбүт уолаттар ылбытым Негодин Ваня уонна Паша диэн. Билигин кинилэр улахаттар. Ол кэнниттэн Даша диэн кыыс кэлбитэ. Савинова Дарья диэн, ону ылбытым. Онтон Казанцева Диана диэн кыыһы ылбытым. Билигин буоллаҕына 2010 сыллаахха үс бииргэ төрөөбүт оҕолору Сафин Дамир, Сафин Марат, Сафина Сашеньканы ыламмын иитэ сылдьабын. Билигин приемная семья буолбуппут. Аан бастаан оҕону ыллахына иһин би ыарахаттар элбэхтэр. Отон бастаан кэлэн баран оҕо адаптациятын ааһарыгар ыарахан этэ. Ото наһаа ыарахана суох этэ. Ылгамман син үчүгэйдик ааспыта Андрей. Онтон кэлээччилэр вообще дьиэлэрэ кэлэ курдук кэлбиттэрэ. Үөрүү-көтүү уонна ото оҕолор, конечно, уолаттар этэ, мин ылбыт оҕолорум үксүлэрэ. Онон буоллана ыарахаттара элбэх этэ. Биһиги оҕолору буоллана үлэннэн үлэннэн иитэбит. Биһи хотонноохпут, онно оттоһоллор, сайын оттоһоллор, оҕуруокка үлэлэһэллэр. Чэ, үлэ, үлэни барытын бэйэлэрэ үлэлииллэрин сөбүлүүр буолбута сразу кэлээт да үлэһит оҕолор этэ. Ол иһин үлэлииллэрин сөбүлүүллэр. Үөрэхтэригэр даҕаны куһаҕана суохтар этэ. Хорошистар иин этэ. Билигин ол оҕолорум улаатаннар улахан уолум Андрей СВФУ-ну бүтэрэн ымчыы ымчыы туоҕун бүтэрбитэ. Гынама аныгы олох сиэринэн кини бэйэтэ магазин аһыммыта, онон билигин маҕаһыыҥҥа маҕаһыын аһынан ону үлэлэтэ сылдьар. Япикка үөрэнэ сылдьар Ваня. Уонна Пашам билигин сулууспалыы сылдьар. Даша ыал буолбута, оҕоломмута, билигин пока оҕотун көрөн олорор, кэргэнэ эмиэ армия сылдьар. Ол Андрейым эмиэ ыал буолан оҕолоохтор билигин, сиэммит элбэх аны. Опыт воспитания приемных детей, совместное преодоление трудностей позволяют легче проходить адаптацию в семье. Меня зовут Сафин Демир. Я учусь в восьмом классе, мне 14 лет. Живу хорошо, помогаю родителям. Утром встаю, там, сено готовлю. Ну, своему брату тоже помогаю, конечно. Стараюсь, чем могу, конечно. Посуду мою там. Ну, иногда есть ошибки, конечно, там маленькие, там большие. А какие у тебя есть маленькие ошибки? Как ты их исправляешь? Например, например, проспал, он быстренько встаю, одеваюсь, он бегу. Когда вырастешь, ты кем планируешь стать? Поваром. Как мама. А почему поваром? Как ну, мне мама. понравилось, как мама хочу быть. Ну, поваром. Люблю готовить. Я люблю работать. Утром рано встаю, снег чистю, сено готовлю, овес даю, готовлю кушать, там второй, смин. Рита Семеновна и Владимир Александрович сейчас на пенсии. Это дает им возможность больше времени уделять детям. А их 13-летний опыт воспитания приемных детей позволяет давать верные и полезные советы. Мин саҥалааччы дьоҥҥо сүбэлиэм этэ оҕону ыллахха бастаан ылан баран киһи оҕону бэйэтигэр чугаһатыан наада. Кэлбит оҕо холобура туоҕу баҕарбытын ылан биэрэн иһин диэбит курдук уонна оҕону главное оҕону таптыахха наада. Искренняя любовь к приемным детям, ответственное воспитание определяют успешное будущее детей, выпускающихся из приемных семей. И очень важна при этом мотивация ребенка. Биһи бүгүҥҥү кэпсэтиибит оҕону хайдах Нуччалыта мотивациялыахха, көҕүлүөххэ сөбүй, эбэтэр оҕоҕо хайдах кини сыыһа оҥорбутун этиэххэ сөбүй, мөҕүөххэ сөбүй диэн да. Ити үгүс төрөппүттэр инник диэн ыйыталлар, оҕобун наһаа мөҕөбүн дуу, наһаа хайхыыбын дуу, наһаа сымнаҕастык сыһыаннаһабын дуу диэн. Так биллэн туран, икки өттөөх мөҕөр дэтэр да, э, хайхыыр даҕаны хайаан да наада киһиэхэ, ол эрэн бэйэтигэр эмиэ тус-туспа нюанстаах буоллаҕа дии. Уруок ааҕар, холобур бүгүҥҥү темабыт эмиэ уруокка оҕону үөрэнэргэ үөрэтии. Үөрэнэргэ үөрэтэргэ мөҕө-мөҕө үөрэттэххэ оҕо буолана эмоциятыгар буоллаҕына куһаҕан этэ диэн хаалан хаалар. Бу оҕобут все-таки кыракый, ол иһин кини буоллаҕына эмоциональнай тугу быдан күүскэтик уонна чэпчэкитик түргэнник өйдүүр. Ол иһин мөҕө-мөҕө үөрэтэр диэни чэ били кэнники улаатан баран бэйэҕитин да санаан көрдөххүтүнэ мөҕө-мөҕө үөрэммиккитин быдан өйдүүр буолуохтааххыт. Ол иһин уруок ааҕа олорор оҕоҕо холобур мөҕөр бу ааҕа олордоҕуна мөҕөр диэн киниэхэ куһаҕан өйдөбүлэ хааллара диэн буолар сөп. Мин холобур токкуйдуурбар төрөппүт оҕону үөрэххэ үөрэтэр буолбатах. Оҕо оскуолаҕа үөрэнэн кэлбитин онно дьиэҕэ үлэ оҥорон чиҥэтии буолар. Сөп. Оҥорбот кини оскуолаҕа өйдөөбөтөх буоллаҕына, эһи учууталы кытта баран кэпсэтин уонна тугу өйдөөбөтөҕүн быһаарсын. Онтон дьиэҕэ кэлэн чиҥэтиигэ холобур үөрэниэн баҕарбат, сүрэҕэлдьиир, мэниктиир, атыҥҥа аралдьыйыан баҕарар буоллаҕына, оҕону кытта кэпсэтэбит. Кини тугу гыныан баҕарарын. Чэ, оҕо оонньуу барыахпын баҕарабын диэн сөп. Оччотугар бу түгэҥҥэ киниэхэ оонньуу барбат туһунан быһааран баран, өссө тугу оҥоруон сөбүн кэпсиигит. Быһаарсаҕыт. Хим биир выход көстөр. Оҕо уруһуйдуон баҕарыан сөп, уруһуй, уруһуй сорудаҕын оҥоруон син. Сөбүлүүр холобур тылын уруогун дуу, эбэтэр математикатын уруогун дуу ити уруок, икки уруоктан талыан сөп. Итинник талларар эмиэ наһаа үчүгэй. Тоҕо диэтэххинэ биир өттүнэн эһи оҕоҕут туохха дьоҕурдааҕын уонна интэриэстээҕин билэн хаалаҕыт. Кэнникитин холобур бу математическай кылааска барыан сөп дуу, эбэтэр гуманитарнай кылааска барыан сөп дуу диэҥҥэ эмиэ информация эһиэхэ буолар эбии. Онтон бу оҥоруохтаах дьыалатын иһиттэн ханнык эмит кини хаамай сөбүлүүр, ордук сөбүлүүр варианын талан ылан онтукатын оҥороҕут. Ол кэнниттэн оҥорон бараҥҥыт, дьэ бу билэтэргэ дылы кыһырсыы төрүөтэ буолбут дьиэтээҕи хородаххытыгар онтон кытыар көһөҕүт. Этэрим курдук, оҕо 15-20 мүнүүтэ оҥорон баран сынньаммыта ордук. Наһаа сылайымыан наада. Сылайдаҕына уже ньиэрбининдэн киирэн барар оҕолор, эһи бэйэҕит даҕаны сылайыаххытын сөп. Оччотугар инник гынаҥҥыт, хамсатаҥҥыт бу оҥоруохтаах тугун варианым эрэ иһигэр сылдьар буоллахпытына, дьиэтээҕи сорудах иһигэр сылдьар буоллаххытына, эһи дьиэтээҕи үлэҕитин оҥорсуоххут уонна улахан айдаана суох тахсыаҕа. Сөпкө оҥорор түгэнигэр оҕону хайхаан иһэбит. Маладьыас сөпкө оҥордун, хайаатын диэн. Кыра оҕолор буоллаҕына үһүс кылааска иһин диэри бэйэлэрин наһаа үчүгэй курдук сананаллар. Дьонтон олох куһаҕана суох, ээ итэҕэһэ суох курдук үксүн сананаллар. Ону буоллаҕына кини үчүгэй дэттэҕинэ кыра оҕо наһаа үөрэр. Ол иһин кини сөпкө оҥорор буоллаҕына ол онтукатыгар хайыгыт болҕомтоҕутун уураҕыт. Бу өттүгүн сөпкө оҥордун, оҕом маладьыас диэн. Сөпкө оҥорбутун хайхыыгыт. Ол эрэн холобур конкретно сөпкө оҥорбут тугун онтукатыгар эрэ Мин оҕом олох үчүгэй диэн буолбатах. Мин оҕом ахсаанын үчүгэйдик оҥордо диэн. Оччотугар оҕо билэр кини тугу үчүгэйдик оҥорбутун уонна тугу куһаҕаны оҥорбутун эмиэ бэйэтэ токкуйдуур буолар. Онно аныгыскы ыһырыыга кини били өйдөөн хаалбытыгар онно иһиттэрин эмиэ бэйэтэ бэйэтин поведениетын эмиэ регуляциялыырга үөрэнэр. А так күдээр эне барыта үчүгэй буоллаҕына оҕо билимиэн да сөп тугу үчүгэй оҥорбутун, тугу куһаҕаны оҥорбутун. Күдээр эне куһаҕан диэтэххинэ эмиэ оҕо өйдөөбөт тугу куһаҕан оҥорбутун, тугу үчүгэй оҥорбутун. Ол иһин бу конкретно кини туохха ыһыспытын, туохха таппытын этэн ону ыйан биэрэр буоллаххына, эһэ оҕоҕо дьаҕайдаах улахан туһаны оҥороҕут. Ваня, Маша иккиэн бииргэ төрөөбүттэр. Кинилэр Ваня алта аастаах, Маша түөрт аастаах. Биһиэхэ февральтан кэлбиттэрэ. Билигин десакка, солнышко десакка сылдьаллар иккиэн. Иккиэн пока биир группаҕа бааллар. Иккиэн нэһиилэ оҕолор воспитателларын истэллэр. Я люблю играть мягкие игрушки, и с Машей я люблю играть в машинки. Когда буду большой, я буду работником. Работником буду строить дом, что угодно буду делать. Шла тяжелая война, и в огне вас. славна, Трудный бой ночной С днем победный ветеран. Маша немного стеснительная. Все свое время брат с сестрой проводят вместе. Они очень дружны между собой и всегда поддерживают друг друга. Дети очень любят рисовать, с удовольствием изображая машинки и домики. Ваня при этом учится писать и знает уже много букв. Дети усидчивые и послушные. Ваня и Маша посещают детский сад. Для лучшей адаптации они ходят в одну группу. Воспитатели очень хорошо отзываются о них, отмечая их как спокойных, позитивных и общительных детей. Они полностью самостоятельные, делают все сами, очень хорошо едят, дружно общаются со сверстниками, с удовольствием играя и выполняя задания воспитателей. Мы очень надеемся, что Ваня и Маша обретут семью. Это наш Ганя, ему 17 лет, учится в 10 классе, ударник учебы наш. Он имеет немало похвал и достижений. Он всегда активно помогает во всем. Наша правая рука. Ганя любит спорт и свободное время проводит в физкультурном зале. Бэйэм дьарыктанарым диэн футболунан дьарыктанабын. Ытыынан хаһан эмит тустуунан дьарыктана сылдьыбытым. Онон то ханыһардыыбын, бетулуун. То үөрэхпин бүтэрэн бараммын студенным студент билэным. Ол кэнниттэн туох улахан эрэ туох кибики спортка например бэйэм футболунан дьарыктанар буоллахпына син билэм футбол туһунан. Добрый, искренний и открытый, Ганя через год выпустится из центра, и ему будет очень нужен наставник, человек, который поддержит и поможет не оступиться и выбрать правильный путь в жизни.